Na e faatino mai le olaga i le susuga ia Laauli. O lona tautala, o lona savali, o ona amio ma lona loto, na e atagia mai ai Iesu Keriso. Loto maualalo. A o le mea lea ou te fai atu ai, le ala la lea o lea ou te fai atu ai, he's the man of God, ma o le tagata e matau i le Atua. Ua tatou manatua le faifeau lea na fai lona opinion. Oh, one of a pastor. Did you guys hear Laauli o le Malietoa? Did he raise his voice? Did he say anything negative about a pastor? No. Aisea, pe o tagata la e matau i le Atua, e fefe i le Atua, la e faatino.